maũvoonĩ ma mauta, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla President William Ruto kũveta koti ũla wĩ ĩũlũ nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta, kĩndũ kĩla kĩtonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Wavinya easya kũvikĩa vau nthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka mbee wa ĩtano, ene nthĩ nĩmavinyĩĩwe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle na kwongela mathooa ma mauta ti ĩtambya yaĩlu. Ũneeni ũla wongelwa vinya nĩ mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, maiweta kana ngalĩko ya ũkui na ũtandĩthya nĩkũendeea kũvinyĩĩka. Boniface eĩvo na yu nũkũtũelesya. Kwĩthĩwa mathooa ma mauta mambatie vaa Kenya na ene nthĩ, na mũno mũno ala matũmĩaa mĩtokaa kũendeea na ũvinyĩĩka, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku nĩwaweta kana no nginya silikalĩ ĩkunĩkĩle koti ũla wĩ nthĩnĩ wa mauta na kũĩkĩĩthya kana nĩwatheeangw'a kana kũvetangwa, kwĩthĩwa mwene nthĩ avinyĩĩkĩte mũno ĩlungu yĩasa na vate na kĩtumi o na kĩmwe kya kũendeea na ambatya mathooa ma mauta. Sijawahi kuongeza taxes. Kwa nini mimi sikuongeza taxes? Kwa sababu niliona watu wangu wamefinywa sana. Niliona watu wangu wako na shida. Nikasema siwezi kuongezea watu wangu burden. Lakini tunaona burden inaendelea na kuongezeka. Ukiangalia payslip za watu zinakaa mbaya. Saa hii mafuta ni hiyo nayo imepanda. Vile mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hii taxes na revenue, ile pesa yote wanaweka kwa mafuta, watoe, ndio watu wetu waweze kununua mafuta kwa bei rahisi. Ngavana Wavinya aweta kana maũndũ ma mĩkalĩle maendeea na kũeta na kũvinyĩĩa mwene nthĩ, na mũno mũno maũndũ ma ndambũka kũendeea na ũvĩngĩĩsĩka. Na ũũ ti wonany'o mũseo kana watho ũmwe silikalĩ yaĩlĩte ĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa kũkony'a maũndũ ala yathĩte mwene nthĩ. Kwa sababu vijana wa bodaboda wataanza kupata shida, wenye magari transport, wenye matatu sasa wataanza kupandisha fare, na watu hawana pesa. Kwa hivyo hii levy ya mafuta wa jamani itolewe. Any taxes ya mafuta itolewe. Kwanza watu wetu wa breathe. Kwa sababu kutoka wakati wa COVID tumekuja, maisha, gharama imefanya nini? Imepanda. Kwa hivyo tuangalie wa jamani, hizo taxes zote tutoe ndio watu wetu waweze kusaidika. O ta ũu nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, aiweta kana no nginya silikalĩ ĩthĩwe na tei na mwene nthĩ, kwĩthĩwa maũndũ ta aya matonya kwonzya ũkwati wa ene nthĩ na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma mĩkalĩle ma kĩla mũthenya. Ainengane ngelekany'o na maviasala manini ta ala matũmĩaa mĩtokaa ya mĩkovo ĩtonya ĩthĩwa na thĩna mũnene ĩla mate na ilovia mbĩanĩu sya kũmĩĩvĩa. Leo hii ama jana ama juzi, serikali ya Jamhuri ya Kenya imepandisha kitu inaitwa fuel levy, ikaenda juu. Na hiyo inamaanisha it is going to affect every sector of the economy. Mtu wa kawaida, yule bodaboda ambaye aliweka Mheshimiwa Ruto katika serikali, anaenda kuumia. Sasa sisi tunasema kwa sababu serikali iko na pesa nyingi, badala ya kuongezea hii kodi wananchi on top of high taxation regime, tunaomba hiyo ipunguzwe na alafu bei ya mafuta iende chini. Kuma Ngũlũnĩ Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.